Комиын юӧртісны, мыйта позьӧ кыйны вонас чими чери. Тайӧ 2 тонна 450 килограмм. Унджыксӧ вермасны шедӧдны овмӧсъяс. 250 килограмм йӧз. Медводз колӧ дасьтыны Росрыболовствоӧн тшӧктӧм. Кыйны чим позяс июль 11-ӧд, сентябрь 30-ӧд лунъясӧ. Напомню, что сегодня в Республике Коми для вылова атлантического лосося в пользование по договорам предоставлены 15 участков для промышленного рыболовства и три для организации любительского рыболовства. Пользователями участков для промысла являются четыре юридических лица и пять индивидуальных предпринимателей, а для организации любительского рыболовства одно юридическое лицо и один индивидуальный предприниматель. Овмӧсъяслӧн инъяс Печора юын, 10-ыс Чилимдін дорын, витыс Изьвакӧд орччӧн.